Imes PAODAM mieng tabiribasingbu nomaithem kajalna khurumjari. Ahanbada maru oiba pau pizari. Matam kuina lepluraba Imphal Senapati amadi Imphal Churachandpur MSC service ngasidagi chenba haukhre lamthungpham yaudana halakhre. Nipan Suwa Federation Cup Jit Kunedo Championship ta saru yarunaba sanaroi sing CRPF Commandant N Kunjarani na lamthakre. Federation of Obstetric and Gynecological Societies of India is Zonal Conference with Yuba 2023 ngasidagi haudokre. Loinana drone strike tawrakpadagi merchant ship ama mai chakre. Hauzik mapung oiba pau pizari. May ahumdagi hawrakiba irang asina maram oiraga matam kuina lepluraba Imphal Senapati amadi Imphal Churachandpur MSC bus service ngasidagi chenba haukhre tha asige komathoida Manipur lenga ki chief secretary Dr. Binit Joshi na thokiba order amagi matung inna hariba road ani asida ngasidagi gari chenba haukhrabasu makharomdana Fogaksau ikhaidagi changsinba ngamdana halakhibaga loinana awanglomdana kanglatombidagi changsinba ngamdana halakhre hairi. Imphal Senapati bus service asi ngase ayuk North AOC dagi ayuk pung 10 rom tabadagi chenba hauki. Senapati tamna chatpa haukiba bus adu mau amasung tangkhul furup ki passenger taruk tongduna sangsinba hauki. Khongsat asida pamdaba thodok sengthok tanaba Lamphel Police ki SDPO and Ingosana Lusengba Manipur Police Commando amasung Central Paramilitary Force singi apunba combined team amana escort tawduna chakhibani adubu kanglatombi romda kuki khunja kaya ama thorotuna athingba pibadagi Senapati yoba ngamdana halakhibani. Amaromda Manipur lenga ki Transport Department na thasigi komathoida thokiba order amagi matung inna ngasi Imphal to Churachandpur bus service chatki adum oinama bus service adu Churachandpur yogdabida Fogaksau ikhaidagi mamai leiraga halakhre. Ngasi ayuk pung 10 tabadagi Malongi All Depot mapadagi bus service adu chatpa hauki aduga Fogaksau ikhaidagi pung 10 rom tabada yauki. Bus service adu security ningthina deploy tawraga chatki adum oinamak bus service adu da passenger amata tongkhide. Bus service tawriba asigi matangda Fogaksau ikhai bazardagi konthaujam damenti kobi nupi amana fongdorakpada me ahumdagi hawrakliba irang asi ngase fawba tangdu leitaba ngamdana leiri. Masida government asina Imphal to Churachandpur passenger bus service tharibasi karamba wakhalonda yamna angakpa ama poi. Ngase fawba kangbai fawba changba ngamdana leiri masida kamaina bus tangdoino aikhoi punna sigro haibara change hairaga na pabung bin hana changbiro aikhoi so tung illaga changlake haiki na hana changbiro pabungi tung injaraga akhoi changjaraga sini aina pabungda thamjarije athuba matamda amaromda moiga khoiga yanaba habadi irangse nemi habagi khoigi proof amta su laitana heta pabungna changhalani haraga heta changhan adudi lanji ju pabungne megi date 3 digi horokpache lanju pabungna loirege dina hana loibe ya ngasi bogda pabungna tumina laibiraga akhoi heta bus service tawne habadudi akhoi ya janing deba akhoi torbung gp gi oina Manipur Press Club ki Nifumapan Suba Foundation Day gi mangoinana All Manipur Working Journalists Union Amjuna City Police Station ga khusamnaduna ngasi ayu club asigi manung amadi akoiba mafam singda luna halbagi tharom ama pangthokre. Amjugi President Bijoy Kaksing Tabam amadi SDPO M Sudhi Kumar MPS ki luching makhada chathagiba tharom aduda City Police Station gi personnel amadi amjugi thaumi sing saru yaki. Imphal Municipal Corporation gi semi singsu art movers singa loina na lagtuna mateng pangbiki panba yai Manipur Press Club asi amjuna mapu oibaga loina na panari bani mathang sahi gi January 3 ki nungthilda pangthokadawriba Manipur Press Club lingkhat khibagi Nifumapan suba kumon asiga iroina na club ki Golden Jubilee thomso haudokani hauzik amjugi Golden Jubilee celebration so chatharibani. Hayengdagi hauduna tha asigi kuntaro fawba New Delhi da leiba
Kalkatora Indoor Stadium da Sathagadaba Nipan Suba Federation Cup Jit Kunedo Championship da Saru Yarunaba Jit Kunedo Association of Manipur gi Sanaroi Singasi Imphal gi BT Kendrajit International Airport gi Langjing Asobada Leiba GC Imphal gi CRPF gi Commandant N Kunjarani Devina Lamthakre Championship aduda sub junior, junior, senior gi category da Sanaroi Kunmarina Athoi Ahian Tanagani Sanaroi Lamthaba gi Thorom aduda technical official Oina Saruk Yariba Rajan Loitam Nahai Sanaroi Singna Mai Paktuna medal Larakpa Matamda Lamdam asida thokliba tangdu leitadaba hana sunaba thodok asida cookie singna hato pikraba athoba singbo awangba thakte ikai khumnabaga loinana Sanaroi singna larakpa medal khudimang athoba singi mafamda kathokani loinana pangthokadawriba championship asida achoba mai pakpa ama oigani haiba thajaba thambiduna miyamna su Sanaroi singbu pukning thawaipiu haina su mahakna makhatana phongdokhi Sani koi mamang i haukiba national aduga international khudimakta Manipurna dum team championship lodun lakone handaksu madagi handokna yam phajaba performance in pigani haibagi chapchawa thajaba dumaga yauna koi chachari techi yamdrabada hoju phauda koina federation gi phongjari basi stetra thuk sure state competition magadori category si sub junior haibama junior haibama senior haibama Langjing Asobada Leiba GC Imphal gi CRPF ki Commandant N Kunjarani na phongdorakpada Sanaroi Singna magi weight category da pukning loop na fazaba performance utuna lamdam asigi achoba mai pakpa ama oiduna medal puduna lakpiu Sanaroi Singna harau tayamna lakpa matamda airport asida amuk nakhoi mayambu oknaba thawrang tawduna leiri haiki academy hangbai so hange sarda boxing ge maju player jam putu hajariba lege mote te game jo academy bai kamda ko ge manipur gi standard andar panate player lai te panate player jing je ko gi arai baje atopa mai magi changi ba department do aduna low gi do changi do duna ko gi tam andar na aino kale Chatliba Thasigi Tang Kunmari Dagi Kunipan Fauba Punjab ki Mogada Indian Red Cross Society Punjab State Branch na Yumbu Oiraga Pangthokadawriba National Youth Exchange Program 2023 da Saru Yarugadaba Youth Red Cross Indian Red Cross Society IRCS Manipur State Branch ki team ngasi Imphal thadokre Manipur ki team asi IRCS Manipur State Branch ki Chairman Narendra Ningomba Vice Chairman Dr. Laisram Manglem Secretary Athokpam Navasandra Treasurer Naroibam Premjit Naluchingba amadi Youth Artist singa loina na miyoi 18 na saru yari Manipur ki team asina Manipur ki mahus sinduna pena maitai isai matam isai maitai jagoi thangta recitation paper reading tonganba hiram singda Youth Exchange Program aduda performance utkani amadi atai state singa athoi ahian tanagani hari Aikoi amata oina punna hingminase haiba wakhalonda apunbagi khannaninaba mifam ama pangthoknabagi damak thawrang loiraba adu lengaki mieng makhada ayaba piraktabadagi matam kaktana yaithokre hiramasegi matangda sagolbanda leiba UNLF ki former chairman RK Megengi yumda pangthokpa pawgi mifam amada khannaninaba mifam asibu sinba langbada saru yariba volunteers welfare fund gi program coordinator Gojendro Khumbomayum Nahai Manipur da mayoknariba aruba tanfam asida maru oiriba hingminnabagi wafam asi khannaninabagi damak miyamgi oiba khannaninaba mifam ama ngasi pangthokani tawramba adu mari leinaba singna lengaki mieng makhada ayaba piraktabadagi matam kaktana yaithokle matam saba amadi lengakna ayaba pirakpa matamda mifam asi amu pangthoknaba hotnari relief camp ta lanjanaduna leiriba singi awabada punna saru yaminaraga amata oina Himinasi haibagi wakhalonda khannaninabagi mifam asi sinbani sinnaba hotnabani lengak amadi mari leinaba singi maikaidagi mifam asi pangthokpagi ayaba pibiu haina mangjangna haibada ayaba asi pigani haibagi thajaba pirakhibani adumapu aroiba mikupta mifam asi phambagi ayaba adu pirakhidabani maram asina mifam asi sinnaba hotnabada achoba daita lauramba singna makhatana mifam asi sinnama hotnarakpada punna saru yaminasi loyena lengaki mieng makhada mifam asi phambagi ayabasu pirakhigani haibagi thajaba lei haiki amba ekoi gi sininausing
iche ichal ima ibel amadi local club sing adagi maira paibi sing ekoina haijer bada saruk yagani haiduna tasingna saruk yani haibagi ayaba pibirak pasingna ngasi yamna tanja akoi yamna kano torbu matam asida matam chaphatana akoi singdok pase asigidamukta akoi volunteer welfare fund gi maikai degi waro bidanaba amasung hujik lairiba phibam ase nunggi oiba wakhalon ase khangmin aduna waro bidanaba nungda ningsingjari Thawal District ke Tentha Police Outpost BSF personnel khara station tawduna leiba haukhibadagi khul adugi maira paibi mayamna Tentha da makhal amatagi Central Security Force thamba yaroi haina khongjang changsinkhre mafam adudagi phangba pauna hai BSF sing adu ngarang irai numit tagi Tentha Outpost leiba haukhibani Tentha gi maira paibi sing na haribana Tentha da irang leite khul asida Central gi Security Force thamba haibasi ingna chikna lejariba khul asi irang thoknaba chebau piba oina thokani maram aduna Tentha Police Outpost BSF na chingba makhal amatagi Central Security Force thamba yaroi haiba asini pawasina makhata na hai Tentha gi maira paibi ima singna hiram asigi matangda district asigi SP na chingba unarubada election ga mai leina thambani haina pakhum piraki adubu hojik asi election matam sunate election gi oirabadi Tentha ga thangnaba khul singdana Central gi Security Force sing amata thamdraga Tentha khaktada atamnana thamningliba karigi no haina su Tentha gi maira paibi singna hanglakli ngarang irai numitagi Tentha Outpost leiba haukraba ngarang irai numitagi Tentha Outpost leiba haukraba BSF sing aduda makhoi sakhro hairubada mathak thongba singi yathangni hankhro hairabasu mathak thongba singna hairaba matungda hangadabani haina pakhum piraga leire maram aduna miyamda akiba leiriba asi koknaba Tentha da makhal amatagi Central Security Force thamlaroi haibagi thajaba mari leinaba singna piriba fawba leptana khongjang sangsinkhigani haina su paw asina makha tari nakal amaromda khangabok moirangpalli Outpost Central Security Force thamba yaroi haina ngarang khangabok apunba maira paibi lukki masing yamlaba thomi singna khangabok moirangpalli Outpost adugi gate mamangda wakai khongjang sangsingki World Health Organization WHO gi pautak matung inna Switzerland section surgical delivery gi chang asi chada 10 dagi 15 fawba leigadabada leibak asigi oinadi chada 18.2 leiri masi hantahanduna institutional delivery gi chang hena wangkhat hanaba aikhoi khuding makna hotna minase haina Health and Family Welfare Minister Dr. Sapam Ranjan haikre wafam asingasi Imphal Obstetric and Gynecological Society IOGS na sinduna Rimski Jubilee Hall da pangthokiba Federation of Obstetric and Gynecological Societies of India Foxy East Zonal Conference with Yuba 2023 haudokpagi thauramda Minister Masana phongdokhibani tha asigi kunithoidagi hauduna kunmari fawba numit humni chupna A Healthy Heart for a Healthy Life and a Healthy Women haiba thimda sathagadaba conference asi haudokpagi thauram aduda Foxy President Dr. Rishikesh Paina Thauramappu Foxy Secretary General Dr. Madhuri Patel Rimski Director Professor G. Sunil Kumar Sharma amadi Foxy East Zonal gi Vice President Dr. Alka Pandena Thauramgi akhanaba mithongna sing oina saru yaki loyana tongan delegates sing faculty members sing amadi medical mahairoi sing su thauram aduda saru yaki Thauram adugi athoiba mithunglengi warwal piraduna Dr. Sapam Ranjan na hai malemgi miyamna leibak asibu hiram kayada masak khangbagi sang wangkhalakli obstetric amadi gynecology gi ana layengi lamda ahian ba chakhoi khongthang puraknaba Foxy na leptana paikhalakli ba thabak thauram singthaningai ni leibak asigi oina operation tawduna angang unaba haibadi cesarean section surgical delivery gi chang asi chada 18.2 leiduna yamna wangna leiri adubu WHO gi matung inadi cesarean section surgical delivery gi chang asi chada 10 dagi 15 fawbagi manungda leigadabani maram asina institutional delivery gi chang wangkhat handuna cesarean section surgical delivery gi chang hantha hanbada aikhoi khudingmaki thodang lei state asigi oinasu lengak yauna tongan ba mari leinaba singi maikaidagi institutional delivery gi chang wangkhat hanaba hotnari
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯕ ꯆꯪꯏ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ Down to a single digit, and we will definitely we can do that, and we will definitely do that. And as far as I was even this a healthy heart for a healthy life and healthy women. Yes, NCD is something which we all are concerned. The government is really working hard to make sure that since the disease burden has shot up above 65% for NCDs, this is a Thawal Forest Division na Wildlife Explorer Manipurga Khusamna Sinduna Waterbird Census in the Wetlands Areas haiba hiram sida nomagi oiba motivational camp among ngasi Thawal Forest Division gi office da pangthokpaga loina na hayeng kaksing amasung Thawal district ki tongan ba pas sing da lakliba lamlaki uchek sing masing thigani hairi Thauram adu da Conservator of Forest RK Amajit Amadi Thawal Forest Division gi DFO TS Lokendrona athoiba mitung amasung Thauram pu oiki Thauram adugi ahanba technical session da Wildlife Explorer Manipur gi President Khumantem Brajesna Identification of water birds haiba sida wangangduna sugaina taki ani sube session da Wildlife Explorer Manipur gi Secretary Elangbom Premjitna water bird census technique haiba hiram da wangangki athoiba mitungi warwal piraduna Conservator of Forest RK Amajitna haikibada Lobo thugaiduna thabak tawriba uncivilized oiraba singa manana aikhoigi forest staff singnasu yauksaluraga di henna sakhataba maninglomda hanbagi fibam da lakani aikhoigi ithausi ching pa turel amadi lamgi sa uchek sing kanba aduni masigi damak leiriba aikhoina ching leibak Kotpa amadi tongan-tonganba environment pu mangnaba hotnariba singda henna mateng pangsalabadi sakhatre haiduna leiriba makhoina aikhoina henna sakhataba maninglomda hannabagi macha amani haiki Haukiba December kumathoidagi Thawal district ki tongan-tonganba mafam singda chatharakpa Biksit Bharat Sankalp Jatra ngasi loisinkhre District Administration Thawal gi lamjing makhada Thawal Municipal Council na sinduna ngasi council asigi holda pangthokpa Biksit Bharat Sankalp Jatra campaign aroiba amasung loisinbagi thorom aduda Thawal Municipal Council gi caretaker chairperson T.A. Samo Councillor M. Bovi Council asigi Executive Officer Dr. Samuel Moirangthem Executive Engineer Y. Kulasandrana Dice ki member oina saru yaki Ngasigi loisinbagi thauram adugi saruk ama oina district asida lairiba medical social welfare KBK agriculture fisheries department ki expert singna magi department na miyam gi damakta piriba scheme singi matangda wafam kaya phongdoki ngasigi thauram aduda council asigi makhada leiba wa 19 dagi lakpa miyoy kaya na saruk yaki Manipur State Film and Television Institute MSFTI na sinduna tongan-tongan ba film gi lamda pangthokiba workshop amadi training singda saru yakiba trainees sing amadi resource person singda participant certificate yenthokpagi thorom ama ngasi MSFDS auditorium da pangthokre certificate yenthokpagi thorom aduda Art and Culture gi Commissioner M Joy Singh Film Forum Manipur gi Chairman L Sudhakanta Sharma eminent cinematographer Kerala Sunny Joseph Film and Television Institute Guwahati gi Farooq Iqbal amadi Manipur State Film Development Society gi Secretary Sunju Bachaspati Mayum Saru Yaki Thauram aduga mari leinana Art and Culture gi Commissioner M Joina Hai Manipur State Film and Television Institute MSFTI na sinduna tongan-tongan ba film gi lamda acting tawba editing tawba gi training workshop asina inkhalakli ba film bu pamjaba amadi editing lamda chakadaba miwai singda henna khudong saba piba da natana Manipur film gi lamda henna chakhatpa amasu soidana oiragani thajai Manipur da haukiba me ahum dagi hauduna ngasi fawba chathariba lan asigi marakta asigumba training workshop kaya pangthokuna lamdam asi film puthokpada achoba awaba kaya lairamba adu koknaba inkhalakliba naha singda makhal makha kaya gi training program piramba asimak yamna nungaiba fawi haina so phongdokhi training si makata na paikhat pangamna bu khona jagani adu eragadi ena koi film dida film kum dabi adi haibana tabo film si kamaina
सेमगत सागतगे फिल्म मेकर में करी करी मचाक चंगदगी हाइबसिनो अखोगी नौनों खलेबा नहा गई सोई सोईदना मसिना चौब पारा मोरने मयाम थमजगे अदुगा हदकी हौग्रिबा करी हाइतारे अखोगी सिचुएशन यामना अखोगी साथीवा मर PM Ujala Yosna gi card pariba beneficiaries sing da lepa leitena gas ke potlam sing khusina duna lakpagi makha tarakpa oina TSDN agency na ngasi su mafam khara da gas stop amadi nomada changba chana thakna ba potlam sing sinakre Imphal East District ki Ngongjam Maya Lekai da leiba Social Integrity Organizing Club SIOC ki community hall da pangthokpa thauram amada beneficiary kunda gas frame amadi hawai changwai sing khusinaki thauram asegi matang da wa ngangla duna TSDN agency ki MD Pukhambam Dipuna hai PM Ujala Yosna beneficiaries sing da mathau taba nomada sangdraba yadraba imungi potlam sing asi agency asina hotna duna khusinabani potlam sing asi khusinabagi tangda hena akupa marwal khangning ba leiragasu Nagamampal Kangjabi leirakta leiba agency asigi office da laklaga khangba yagani PM Ujala Yosna gi card pariba sing khakta su natana anoba miwai sing da su asigumba khudong chaba sing asi pibagi policy su leita laira singi damak lengak na honariba sida agency kharana beneficiary sing dagi kai henba senfam loba yauriba asi tahwaningde aikoi masal amatani khalaga pukchel sing na thabak tawsi haiki agency asina asigumba khongtang paikhalakpada thauram aduda saru yakiba beneficiary singi maikaidagi nungaiba phongdoki Chief Minister's Widow Pension Scheme amasung Manipur All Age Pension Scheme gi makhada Moirang Khunau Makha Lekai Relief Camp ta District Social Welfare Office Bisnupurna Sinduna Lukhrabi Taranithoi amadi chahi 59 suraba miyoi 59 da Thanga Assembly Constituency gi MLA Tongbram Robindro Singh na pension sing khusinakre Thanga Assembly Constituency gi manungda hangba relief Camp Tara Taruk-tagi khangatlaba beneficiaries sing da state asigi conflict survivors singi welfare gi damakta piba pension asi khusinakibani haina MLA Robindro na phongdoki MLA Robindro na Chief Minister N Birena Lusingba lengak asina hauzik sathariba kangluki irang asi athuba matam kuinagi oiba waroisin ama puratuna Manipurda mahausagum santi hanjin hanba haibasi lengak asigi akanba fireb adu busu miyam da khanganki MLA na makha taraduna miyam da khangba kanba hingsa gi thabak thadoktuna lamdam asida amuk hanna santi puroknaba lengak ta mateng pibi navasu appeal tawki Manipur gi oiriba fiba masida naha singna India da liraba anisuba ama oiriba Manipur gi regional party MPP da yauduna thabak tawba amadi regional party mapangal kakhat handuna lamdam asigi issue sing loisanaba hotnaba mathau tare haina Manipur People's Party Youth Front na phongdorakli ngasi polo ground maning da leiba MPP gi office ta pangthokiba pawgi mifam da MPP YF gi president Arambam Karnajit na hai Manipur kanaba hotnabada lamdam asigi naha singi chawraba thodang lei Manipur da thokliba issue sing thingnanaba hotnabaga loinana regional party mapangal kalhan gadabani masina mathauna fudoktuna thabak tawba ngamgani naha sing naga singna mikhal thingnaningbal leiragasu lamdam asigi ariba regional party oriba Manipur People's Party gi banner makhada vote lepiu masi Lok Sabha oirabasu natraga Manipur Legislative Assembly election dasu thopiu haiki mahakna makhata na hai Manipur gi issue kaya leiriba asi loisinduna henna phagatnaba hotnaminasi Manipur People's Party Youth Front nasu regional party da miyamna thajanaba hotnari Manipur gi integrity culture naha singna kanabagi damak punna hotnaminasi haiki Chambirakuna akoigi second oldest political party of India oibiriba Manipur People's Party chideshda akoi punamangna Manipur da leibiriba naha singna yaubira u haina ai media gi thongda message pijeri Amaromda MPP YF gi oina nauna thaupugadaba sing khallaba sing adugi manungda Arambam Karnajit Singh na President Adhikari Mayum Amarjit RK Budesandra na Vice President Ningombam Hockey Boy
Paulengamba Nongthongbam Amadi Tingu Zamalem Khombana General Secretary Amadi Takhelambam Rakesna Treasurer gi Thopuragani Hairi Nongsum Maira Paibi Loop Amadi Nongsum Club ki Miyoi Singna Lekai Adugi Miyoi Khara Drug Saramba Thengnarakpadagi Wahang Pahang Torba Matung Drug Yobada Chenaba Miyoi Ani Khurai Haikru Makhongdagi Farba Matung Maira Paibi Loop Amadi Club ki Miyoi Singna Warakre Thaudo adu Imphal East District ki Khundrakpam Kendra gi Manung Chanba Nongsumda Puroktuna Warakhibani Farba Miyoi Sing adudi Kawai Soi Mamang Lekai dagi Mayang Lamam Akhu Chahi Kuntra Humdoi Apopa Mayang Lamam Roma Chahi Humudra Mari Kawi Atopa Miyoi Adugi Mingna Mayang Lamam Gani Chahi Nifu Humdoi Apopa Sanayai Gani Hariba Miyoi Asidi Police na Faduna Warning Tauraba Miyoi Amasuni Hari Makoi Ani dagi Lupali Sing Taramuki number 4 Amadi SP Telbe Sing Yaramki Gani na Haidurapagi Matung Inna Drug Sing Adu Kwaktada Mayum Panba Machanupi Bembemgi Mapuroiba Boy Kauba Asdagi Lobani Hari United Committee Manipur UCM Palel Unit Kaksing District Hangdokpagal Winana Unit Asigi Thau Punaba Khalaba Member Sing Wasak Lobagi Thoram Amangasi Palel Ibudo Pakhangba Sanglenda Pangthokre United Committee Manipur gi President Joy Chandra Konthojamna Athoiba Mithung Len Oina Saru Yaduna Pangthokiba Ngasigi Thoram Aduda Youth Voluntary Association YBA Palel gi Ex-President Ibotombi Pukhrambamna Thoram Mapu Amadi Palel Maira Paibi Loop ki Publicity Secretary M Basantina Akhanamba Mithung Len Oina Saru Yaki Ngasi UCM Palel Unit ki Thau Punaba Khankraba Sing Adudi Chairman Oina Pukhrambam Ibotombi Vice Chairman Oina Mutum Punil Secretary Oina Sarangthem Loyangamba Organization Secretary Oina Pukhrambam Bimol Publicity Secretary Oina Mutum Gyanesor Cashier Oina Mutum Basanti Amadi Publicity da Yankhom Medini Devi ne Ngasigi Thau Puba Khan Duna Wasak Lobagi Thoram Aduga Mari Leinana Athoiba Mithunglen Oina Saruk Yakiba UCM gi President Joy Chandra Konthojamna Mahaki Warwal Piraduna Phongdokhibada Aikoi gi Lebak Asida Kanglu Furup Kaya Leminari Tawbatabu Aikoi Asi Kanano Kadaidagi Haurakpano Haibadudi Isana Khangadabani Isana Khangna Aranba Haijinbadi Yaroi Isana Asengba Khangdragadi Manipurga Mari Leinaba Record Sing Adu Paraga Khangani Manipurgi Ariba Record Amadi History Paraga Aranba Mawongda Semdoklaga Scholar Sabadi Yaroi Manipurgi History Amadi Geographical Boundary bu Hek Thugaina Mahonarlabadi Mapok Singisu Lan Loire Hainasu Haibasi Aikoi Punna Khaminasi Haiki Aikoi history mo lana makoi puraga makoi puruki fadana batawda se khudam lekadabni haiba wafumadu maramaduna aigi izati yengaga aigi puruki yengaga aikoi manipur kanglaiba manipur di puari history se lana puthabata gadi madu akaibula masi masana da adu maramaduna aikoi puari manipur aikoi kanglaiba manipur di puari se aikoi tasena achumba nganga aikoi tasena leiragadi santi propung ngangani haibuse ai thajaba wakoloni Haukiba Tang Kundagi Ngasi Tang Kulomdoi Fauba Numit Marini Chupna Satharakiba The Ideal Teachers Training Academy ITTA Sajiwa Imphal Eastki 3rd College Week 2023 Ngasi College Asida Loisinkre Ngasi College Week Loisinbagi Thauram Aduda Manipur University Controller of Examination Professor N.G. Nimai Singh na Chief Guest Khagokpam Ronald Singh Chairman Governing Body ITTA na Guest of Honor Amadi Dr. Yengkokpam Ranjan Singh Secretary Governing Body ITTA Kam Principal in Charge ITTA na President Oina Saru Yaki Hauze Oriba Manipur gi situation asina maru oiduna yamnamak mapung fana pangthokpa ngamkhidrabasu yamna tenba matamgi manungda pangthoktaba yadraba educational co-curricular activities ama oina sinlangduna college asigi oja singna hotnaduna mapung fana pangthokiba asida college asigi principal in charge kam secretary ITTA na pumna mapu thagatpa amadi harau nungaibasu phongdorakli loinana lakadoriba anoba chahi lising ani kunmarina lakpada nungai yaifaba tangdu laitaba amadi education da ayat apanba laitaba manipur ama oirasano haina yaifa paujasu pirakli Ngasigi Lusinbagi Thauram Aduda Manamatum Kayasu Yentoki
Manipuri Brahman Mahasabha Kasarna Sin Langduna Biso Santi Damakta Mahazaiga Galoina Gita Jayanti ki Thauram Ama Mahasabha Asigi Head Office Srivar Konthaulaikai Kasarda Pangthokre Ayupung Tarit Makai Tabadagi Lai Oiba Thauram Sing Sathaki Thauram Sing Manung Channa Sri Sri Vishnu Amasung Sri Madhavagavat Gita Mahapuja Maha Arti Mahazaiga gi Punahuti Biso Santi ki Damakta Sri Vishnu gi Mahaskuti Katlava Tungda Santi Patkaloina Natharam Lusinki Gita Pat Tokiva Singbu Sakang Biba Oina Certificate Amamam Piduna Puning Tawatki Tharam Asida Lamdam Kayadagi Brahman Vaisnav Kayana Saru Yaki Great Writers Moirang Sinduna Anirak Suba Khamba Thoibi Literary Award 2023 Yentokpagi Thauram Pangthokre Ngasi Manipur Press Club ta pangthokiba thauram aduda Anirak Suba Khamba Thoibi Literary Award 2023 Sajigi Leibakta Mingthonba Nobel gi Ayiba Oyiba Cha Khomaida Khusinaki Thauram aduda Moirang Kendra gi MLA Thongam Santina Chief Guest Saite Academy Awardee Sagol Sam Lanchenba Amadi Social Worker Thingbai Jam Saran Kumar na Guest of Honor Amadi Manipur Literary Society Imphal gi President Nomaitem Kiran Kumar na President Oina Saru Yaki Drone amana strike tarotuna Arabian Sea da merchandise ship ama mai chakre asi anadi yahodre haidi thodo ado Porbandar coast dagi nautical mines tani ga tara tariat lapa mafam dagi ni merchant vessel MB Chem Pluto kauba jahaz adu da Indian Pluto ngapi gani Indian crew kun yauna Indian coast guard ama tongki jahaz adu da Saudi Arabia dagi crude oil purakpani defense officials singna haikibada Kudong Thiba Nanglava Jahaz Adugi Manata Petroling Tauriba Coast Guard Ship ICGS Bikram Sangsinkre Chak Liba Maidi Muthat Pangamdravasu Jahaz Adudi Sokpadagi Function Tobangamdre Crew Member Pumna Magti Asoi Angam Toktre Hairi Ngasige Thaudok Asi Tokringe Ningthaukaba Numita Hijack Taukraba Malta Flag Cargo Vessel Amagi Soklaba Seller Ama Indian Navy na Mateng Pangki Hairi MB Ran Kauba Ship Aduda Aina Yadaba Pirate Taruk Tongki Haina Su Pau Asina Hari Chahi Asigi Me Kulum Doidagi Kwaidagi Masing Yamnang Ngasi Coronavirus Infection Satret Yang Kainitoi Lebak Asida Tengnaki Haina Union Health Ministry na Fongdorakli Masi Taraga Coronavirus ki active case ki masing lising ahum ga chamli kun sure pung kun marigi manungda mioi mari sikre Kerala dagi ani aduga amamamna Rajasthan amasung Karnataka dagi ni Leibak asida COVID case punna crore mari desmik manga soino yaure aduga fakibana chada Maidra Nipan desmik Nipan amani sikibagi chang na chada ama desmik ama mapani haina Union Health Ministry na hairi Aroy Badamaru Eva Pau Amok Hana Pizari Matam Kuina Liap Luraba Imphal Senapati Amadi Imphal Surasanpur MSC Service Ngasidagi Chenba Haukre Lamthungpham Yaudana Halakre Nipan Suba Federation Cup Jit Kunedo Championship ta Saru Yarunaba Sanaroi Singh CRPF Commandant N Kunjarani na Lamthakre Federation of Obstetric and Gynecological Societies of India is Journal Conference with Yuba 2023 ngasidagi hautokre. Loyena drone na strike taropadagi merchant ship ama mai chakre. Ngasigidi image PAODAM matang asida luisinjare mieng tabiri basingbu amuka hana kurumjari.